Ma bi xêr, qomê ma yê Kirmancî. Na asma Martî de îtîqatê Kirmancîye de zaf adet û toreyî yenê hurêndî. Ez ewro xona hîrê çar rojî esto hawtemalê pîl rê. Hîrê çar roj ravêrî ma erdî kemer birmê, baçike de nayê ro. Nika no manesîya xo çik a? Sifte kemera jûye wayîrê çêyî rê. Vira dime pîlê çêyî bi hatan qizê çêyî ra çand mordem ke estê, her jû rê jû kemere, namê jû ra jû kemere. Jû kemere kî xora eke mal ga esto, mal rê, jû kemere kutikî rê, çê de ke kutik esto, pisinge ke esta, jû kemere kî pisinge rê nanîme ro. Hîrê roja dime 17ê Mart ra dime, 18înê sodir, yanî hesabo kan ra, hesabo newe ra kî yeno 30ê Martî. 30ê Martî hesabo newe ra, 17ê Mart hesabo kan ra, hawtemalo pîl vanîme. O san dar ber yeno sizde. Îtîqatê ma de, Kirmancîye de, Mihemedê Homete ke vanîme, o san amo rîyê dîna. Xatirê nurê Mihemedê Homete ra o san dar ber yeno sizde. Kitabo ke mi nusno, Hîmetê Pîrê mi Hesen Efendî ra o kitab ke vecîya, dîrek mi nusno. Kot sima destik biwanê. Nika na kemerî kî çira ma nayê ro? Nika musnon sima kemero. Hîrê çar roj na kemere ma nîya manenê, hesabo kan ra 18înê de, hesabo newe ra 31 asme Martî de yenme binê kemeru de şêr kenme. Kamcî binê kemere de ke jû lulik miloçike esta, jû, yanî amo koto binê na kemere, o çê de pêro rizqê dey wenê, yanî rizqê dey o çê de zaf o. Îtîqatê ma Kirmancî de hênî ro. Gegane beno ke miloçik, yanî miloçik ya kî lulik kuno binê kemera wayîrê çê, ya kuno, efendim, binê kemera kutikî, ya kuno binê kemera pisinge. Heq xatirê a pisinge ra ya kî kutik ra, efendime söyleyeyim, rizqê î çêyî dano, rizqê î mordemê ke wo çê de weşîya xo ramêne, rizqê dîne dano. No îtîqat hênî ro. Cokîna ma de heywanî kî zaf, efendime söyleyeyim, qedr û qîmetê xo esto, wayîrê canî yo. Gerek heywanî kî medaznê, efendime söyleyeyim, mal gayî medaznê, kutiko kî çêverê to de kî medaznê, pisinga kî çêverê to de medaznê, xatir bizane. Efendim, na îtîqatê ma de nîya ro. Nika sima rê salix dî ka mi ya kemer çitur nîya ro. Sifte mi nîya wayîrê çê ra kemere na ro, na ra kî ma pêrune rê nîya. Çê ma de çand mordem ke estê, efendime söyleyeyim, mi namê pêrune ra her jû kemere na ro. Destê Heqî 31ê Martî de, hesabo kan ra 18ê Martî de, yon binê kemer de nîyadon. No kî adet û torê ma û kulturê ma û vînd mebo, cokîna mi nîya qeyd kerdo. Jûyo ke nêzanê xo rê bimuso, efendime söyleyeyim, o kî bîyaro hurêndî, bimanê weşîye de. Heq Kirmancîya ma ser o, qom yelê ma ser o çewro xêr rakero.